Okay. So I'm gonna do the service in Mien, okay? So, but once in a while, I'll try to. Naaiv nor wuov, diuh diuh, zoux hlo en dangh maah. Se yie maaih nyei, yie maaih. Mbuo taux ziangh hoc naaiv, ziangh hoc zuqc hiuv dauh oc. Mbuo janx nyei ziangh hoc naaiv, mbuo gengh doix gorngv mbuo mienh nyei loc daaih deix. Mv baac mv haih zoux mbuo daaih. Yie mbuo lorz nzung baaux yiem 82 oc. Nzung ndaauv. Mbuo maaih oc, naaiv se 82. Mbuo ganh mienh zoux, mbuo zuqc naaic qiex hlo deix oc, maiv mienh camv daaih. Deix yietc zungv daaih nyei mienh oc. Naaic nqa'haav oc. Naaic mbuo nyei sou naaic maaih deix naaic dongh sou caux Janx-Taiv gunv maaih hnangv naaiv mbuo naaiv mv maaih. Naaiv mbuo baaux naaiv 82 oc. Domh sou. 82 domh sou. Loz gunv. Lorz buatc fai? Lorz buatc nor mbuo baaux oc. Zoih hlo nyei za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie. Yiem m'zing maengc mienh ninh tengx mbuo njang, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Nzuonx seix mv baac se ninh nyei en, oix bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Yangh zien nyei jauv za'gengh weic ninh, ninh yaac dorh yie taux naaiv. Yie zien maiv hiuv hoqc nqaang nyei jauv, ninh yaac oix jienv taux biauv. Yiem jienv tin-dorngh duqv ziex zingh hnyangx, gauh njang lamh jiex mba'hnoi. Yie aengx maiv ziangh hoc ceng Zaangc Diex, corc hnangv yiem jiex gorn-nor. Mbuo laangh jiex tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi mbuo longc norm hnoi, longc norm ziangh hoc yiem naaiv sou gemh weic naaiv nduov naaiv daav dorc nyei Ziouv dorh ninh mingh tin-dorngh, mv baac sin-sei se camv hnoi aqv. Ih hnoi yie mbuo oix zorqv ninh sin-sei jaauv njiec nie, weic zuqc Ziouv zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau, yie mbuo baamh mienh Ziouv longc nie zeix daaih. Ih hnoi naaiv naaiv dorc nyei sei se benx nie. Hnoi yie mbuo ih hnoi dorh jaauv njiec, mv baac yie mbuo ndaangc maengx, yie mbuo oix zoux nyei nyungc, yie fungx bun Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh dorh yie mbuo baaux nzung Ging-Sou ziex nyungc, zoux horpc Ziouv nyei eix, bun mbuo ei jienv Ziouv nyei leiz, ei jienv Ziouv liepc daaih bun mbuo taux haaix dauh maaih zuqc cuotv seix, maaih zuqc nzuonx seix. Cuotv seix hnoi se nduov hiuv nyei, mv baac nzuonx seix hnoi naaic maiv dauh hiuv. Mv baac norm hlaax naaic benx naaiv naaic dorc nyei, nyei hnoi norm hlaax duqv nzuonx seix mi'aqv, norm hlaax duqv bungx sin-sei jiex ndau. Bun Ziouv dorh yie mbuo oc. Laengz zingh haic, daux gaux dongh Ziouv mbuo. Aamen. Hnangv naaiv mbuo baaux ninh mbuo 172 oc. Gorngv haaix dauh maiv zeiz gorx dangh nqa'haav ninh maaih mbuo baaux 172 oc. Tin Tin-dorngh maiv gunv yiem nyei dorngx longx haic. Se gorngv mbuo sienx duqv longx Ziouv duqv buonc, Tin-Hungh zanc-zanc yiem mbuo zuov jienv mbuo. Ih zanc maiv ziangh zipv sienx ninh nyei mienh. Maiv maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Maiv maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Yiem wuov yie oix baaux nzung ceng Zaangc Diex. Yiem tin-dorngh wuov a'hneiv zien njien-youh. Yietc liuz maiv zuqc butv baengc yaac maiv nzauh, weic zuqc wuov mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Maiv maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Maiv maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Dongh Zaangc Diex ceix zingh nyei daaih bun mienh, bun mienh sienx kaux ninh hnangv Ziouv baengh orn. Maaih zuiz Tin-Hungh yaac tengx buangh nzengc mi'aqv. Tin-Hungh hnangv naaiv bun cing ninh hnamv mbuo. Maiv maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Maiv maaih lauh taux ziangh hoc, yie duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Baaux mbuo nyei setv oc. Haaix dauh maiv? Yie maaih kuaaiv. Haaix dauh maiv? Dauh maaih oc. Ok. Mv diuh nzung naaiv donx nyei oc. Mbuo lorz buatc nor mbuo naaiv lorz buatc deix baaux zungv ziangh jienv oc. Naaiv nyei Ziouv tengx yie mbuo, dorh yie yangh tengx yie zoux. Yie kouv haic, yie mau haic, yie zengc qaqv. Jiex dorngx wuonv zungv wuonv zanc, dorh yie mingh lorz buoz njang, tengx yie buatc nyei Ziouv dorh zunh biauv. Yie nyei maengc kouv haic, naaiv nyei Ziouv tov yiem faaux, dongh yie nyei maengc oix laauh nzengc. Muangx yie nyiemv, maiv yie heuc, nzauh heix ndorpc tengx jienv yie, tengx yie buatc naaiv nyei Ziouv dorh nzuonx biauv. Se weic zuqc ninh mbuo i dauh naaic gauh bieqc hnyouv deix Janx oc, Janx waac, caux ninh mbuo muoz-doic yaac bieqc hnyouv deix Janx waac, ninh mbuo longc Janx waac. Okay, so the Bible today will be done in English, okay? So this way, I know a lot of you understand English, not more, but, you know, I mean, enough to understand what the Bible message for today. So today's, you know, for a lot of us, especially for the family, it's a day of grieving. You know, I know that it's hard to lose a loved one, you know, especially a mom. But hopefully, you know, the Word of God would comfort family and with the hope that we have in Jesus Christ. So thank you all for being here today. Thank God for this beautiful day, even though it's going to get hotter later on, but at least, you know, we have the shade, right? So we can bear for a little longer. A day that God would give us today to worship His holy name as we sing some of the song that encourage us about, you know, we're looking forward to an everlasting, you know, place, everlasting home that the Lord has prepared for believers. So thank you all for being here to support the family throughout this difficult time that, you know, you guys are going through. Anyone that hasn't, you know, experienced this time, I mean, it's really difficult. I experienced it. Both my parents had passed, right? So, but, you know, through God's comfort, His love, and the family of Christ, we can get through this. Okay, San and Ka. So, and also I want to recognize the San and Ka, you guys, I want to, for honoring your mom, okay, for giving her a proper burial, okay. This is important to her, and you guys are honoring her by doing this, all right? So I want to commend you both for doing that, okay? So, and then we give, you know, God the glory, the honor, and the praise, okay? So today's message is about hope. I know that we grieve, you know, all of us, a lot of us, we're not going to escape this day, right? So, but, you know, as Christians, we know that, you know, we have hope in Jesus Christ. We have hope that God will one day, you know, world that He has built, He has made a beautiful place, everlasting place for all of us. So God has, you know, our days number, all of us. You know, for this reason, you know, are without hope. They're without hope because today would be a really sad and dark day for those people that don't have hope, right? But for us Christian, we do have hope. Our hope is in Jesus Christ. So we believe that, you know, He's the Son of God. We believe that He, you know, Christ, you know, died on the cross to pay for the penalty for our sins that we cannot do for ourselves. And He didn't just die, but God rose Him, raised Him from the dead, right? So He's alive today. And that He defeated death. So death has no power over all of us, any of us that believe in Jesus Christ. So that's in 1 Thessalonians 4:13 to 14. So because of, on the day that God would raise, Jesus would come back again, He would raise the dead alive, and any one of us that are still living, you know, we will be caught up with Him, right? So because of our faith and our trust solely in Jesus Christ, He promised, the Father promised that, you know, He promised that His house has many rooms, right? His place is large enough for all of us. And He's preparing a place for all of us. So that's in John 14:1 to 3. I'm going to read this, okay? Yo^han Sou 14 zaang 1 mingh taux 3 oc, hnangv mbuo doqc mienh waac nor, mv baac yie doqc naaiv Janx nyei oc. The word John 14:1 to 3. This is the promise of Jesus when right before He left earth, right before He left earth, ascend to heaven with His Father, He comforted His disciples and all of us included, right? So He said, "Do not let your hearts be troubled. Trust in God and trust also in me," which is Jesus speaking. There is more than enough room in my Father's house. If this were not so, would I have told you that I am going to prepare a place for you? When everything's ready, I will come and get you, so that you will always be with me where I am. This is the word of Jesus Christ to His disciples and to all of us and to you, the family, right? So Jesus' words show the way to eternal life even though unseen right now, is secure in Jesus alone. He has already prepared the way to eternal life, which is Himself, right? He is the way, the truth, and the life. He has given, sacrificed himself on the cross. That is the only way to the Father. So we can look forward to eternal life because Jesus has promised it to all the believers. So today, Jesus has done preparing a place for your mom, son, okay? A place that it's not the human hand prepare, it's God only. A place that He has already prepared for your mom, and He has received your mom to be with Him, right? Because she put her faith and her trust only in Jesus Christ and nothing else. And for the rest of us that are still here, God is still preparing place for all of us. It's never too late. We're still breathing. We still can see. We can repent and realize and know that we trust, our faith can be in Jesus Christ. So He's still preparing place for all of us. Our place is not completed yet. But when He's finished, okay, He will be back. He will come and take any one of us that He has prepared for, like He took your mom, okay? So your mom's place ready, God has prepared, and He had received her. Paul said, in order for Christians to be in heaven with God, what? We must give up our earthly body, right? So this body that we have right now, it cannot be eternal, right? So this earthly body, we have to give it up for a new body, the Bible tells us in 2 Corinthians 5:1, right? 2 Corinthians in 5:1. Let me read that. For we know that when this earthly tent we live in is taken down, that is, when we die and leave this earthly body, we will have a house in heaven, an eternal body made for us by God Himself, not by human hands. So this body is weak. Earthly bodies made, it's not made for heaven. It's broken, it's sick. We have pain, we're getting older, and we're all gonna die one day. Okay? So this earthly body cannot be in heaven. To be in heaven with God, we have to receive a heavenly body that's made for us by God Himself. It's eternal, it's perfect. Okay, that's what the Bible's telling us. So today, as we lay your mom, naaiv dorc, earthly body to rest in this coffin in the ground, this place will always be a place for you to remember her by. Okay, this place will always be a place for you to come visit and sit and remember the good things that she's done, the care that she's given to you. It's not a place to come and worship her. Okay, we don't worship the body. We don't worship the grave. Okay, understand that. Okay, I'll tell you in a minute, because the body will be dust and be earth, right? Ground. So you can come and visit, you can come and sit and remember the things that she's done, the care that she's given you, of the family, but you don't come over here to worship. Okay, we only worship who? One true God. Okay, please understand that. I know that some people bring food, drinks, all that stuff here. Okay, I mean, maybe that's, you know, if they feel great about that, but just remember that she cannot eat anymore, right? She's already gone. This is just a body. The spirit's not here. So you can come and sit, remember, and, you know, and then reflect. But remember God and worship God only. So because we know and believe that her spirit and her, with her new body is with the Lord, that's given by God, we understand that this place, when you come, right? In Ecclesiastes chapter 12, verse 7, this is what it says, the Bible. So, for then the dust will return to the earth, and the spirit will return to God who gave it. Right? So that's the Bible. The dust. So we are made from dust and dirt. So when we die, it goes belong to earth and dust. The spirit goes where? The breath that we breathe goes to the Father, God, because God giveth, right? So when God made man from dust, what did he do? He breathed life into, okay, the human. So your mom, okay, as we lay her, her body will decay, right? Become dirt and dust. But her spirit is with God. The life that she had is with the Lord. Okay, remember that. So that's what the Bible said. We are earth, made from dust, from the ground. That's why we go to the ground, right? And become dust. So, San, I just want to let you two know, and Ka, you are overwhelmed with grief and sadness, right? Due to your mom's passing. There will come a time when you will miss her tremendously. Talk to God, right? He's near. Okay? He understands what you are going through. The Holy Spirit can comfort you. Seek Him with all your heart, mind, and soul. Also, you can reach out to the church family anytime. Okay? We are here for you. So please hold on to the hope and believe and trust in Jesus as your Lord and Savior. And live your lives to please Him and worthy of His calling. By doing so, God promised eternal life with Him. Amen? Okay, let's pray. Okay, mbuo daux gaux oc. Lord, we are so thankful for what you have done. Today is the day that we can remember. I know that today would be a really sad and dark day for the people that do not know you, people that don't have hope in Jesus, your Son, the Savior. But for the Christian, for the believer, today we are celebrating, Lord, that anytime when we leave this earth, our earthly body will be put into the ground, but the spirit, the life, the breath is with you. And you are waiting for us to receive us. You are preparing a place for all of us as you prepare a place for Naaiv Dorc. Lord, we thank you for the time. We thank you for your message. We thank you for your comfort and your love that's given to us today. Please comfort the family, comfort San and Ka throughout this difficult time. You're the only one that can understand us, and you know ins and out. You know what we think, how we feel. Father, we give you grace. We give you praise. We honor you, and we thank you for what you have done for us. In Christ's name we pray. Amen. Today, okay? Thank you for listening. So, yiem naaiv mingh nor, whatever you want to do, haaix dauh mangc nor, mangc dangh nor, daaih So, you guys, after this, then you guys go in with us, go home, go to our house. So, everyone wanna come join and see it. We go this way and then walk out. Go njiec naaiv jiex liuz walk out, so whoever wanna view.